Iqnan nawmuiq tsaq lawr nya-aer, dzeurlar-eu tsawrjeuq yuirnir-or. Yawqgar navluf jawrluf-eu duimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer aer nya arzaq-anr keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Gaq-euq nyir deuq-or, yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, narhaq geuf-awr dzawgeuf naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv ngaq nae ngaeq-euq video heudeuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq jan hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Khoerlof durni, Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui aryamq tiq yamq biflaf mirnae aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Nymrcif dzawgeuf-eu garkawv nar, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu daefzir laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu daefzir nga taq ngeur nar, Jarlif lafkhoer ghawqmyani anr-eu mae arlawr. Khoerdeuq dawqtawvluf-euq lafkhoer nae nymrcif khawf tiqkawv par dzawgeuf taef-a arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-euq tsawrhaq ghawqmyani Jarlif lafkhoer anr mae arlawr. Dawqtawvluf-anr maqja jir nya-eu khawf, aryamq khar za lof-aer, aryamq nymr nymr zmq nae tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Aqduimaf Jaceuq sanqbof 20 tiq ghaq lof haw kar-eu. Jaceuq sanqbof yawhuiq 20 zaq 7-anr jawr boftaq nga. Manqlav lawq-anr aqcawq ghoe-awr, manq-anr nuima huiq-awr deuv khawf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima huiqdmq ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagaq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Manq Jarlif-anr aqduimaf tiqpov parhaw nae guiqle kar-eu arlawr. Jaceuq sanqbof 20 yawzaq 7 mae arlawr. Jaceuq sanqbof 20 yawzaq 7-anr heulof boftaq-euq mae. အချို့သောသူတို့သည် ရထားကို၎င်း၊ အချို့တို့သည် မြင်းကို၎င်း ချီးမွမ်းတတ်ကြ၏။ ငါတို့မူကား၊ ငါတို့ဘုရားသခင်တည်းဟူသော ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်ကို ချီးမွမ်းကြလိမ့်မည်။ Haleluya! Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf nae gui-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heugar haw ghae ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu garkawv mawrlar-euq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha jav-eu manqlav lawq-anr ghoe-eu mae laer aer-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha jav-eu manqlav lawq-anr nuima huiq-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoertaef maqngeur-a, tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq manq-anr nuima huiq-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq manq-anr ghoe-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf aqduimaf nar, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer nuima huiq khar za ma laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Aqkaq Jarlif nar heulof boftaq nga. Manq Jarlif-anr nar tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq manqlav lawq-anr maqaer, tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq manq-anr maqaer jaceuq taef-a laer aertaq nga. Aerkhawf aqduimaf nar maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr taef-aer jaceuq taef-a laer aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae heu manq hawr-eu Aqkaq-euq Jarlif-anr nyaef gawq-aer nae dawqtsuif-anr sharsawr ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu daefzir laer mawrlar nya arlawr. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq arlawr, Kalizaq maqngeur deuq-aq ngar jaeq taq-awq. Pyurshuir myawqganq jav deuq-aq pyurshuir myawqganq-anr nuima huiq-euq mae arlawr. Nymr yawmuiq cawvdov taq nymr yawmuiq-anr nuima huiq-euq mae arlawr. Yawqha pyurshuir myawqganq ghawqmya pov ya-awr, yawqha mawrnymq jeq kar ghawqmya jawr nar gawr nuima huiq mae. Yawqha daeyar ghawqmya jawr nar nuima huiq mae. Yawqha uqduq tanqnymr yawmuiq cawvdov taq-euq deuq-aq nuima huiq mae. Yawqha saqsaqnaq hawle mrjer taq deuq-aq khoergawr haw-aer nuima huiq mae. Janrghae mae. Aerkhawf Jarlif lafkhoer aer-eu, nuijeq-anr janrghae-eu navmaqtser, nuijeq-anr nuima huiq navmaqtser, nuijeq-anr ghoe navmaqtser, aqduimaf-euq ghoeduq-aq Sanqpaq Miqyaer ma laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq-euq garkawv Jarlif lafkhoer ghawqmyani anr mae arlawr. Aerkhawf tiq ghaq-euq garkawv aqduimaf nymr nymr dzawgeuf kar-eu. Tsawrhaq khoerghaq nga taq ngeur nar Daqyeqlav laer kur mae. Daqyeqlav-euq daefzir hawr-eu aqdui-euq daefzir-anr daeq ja ngae, arcaev beugar-eu mae-awr, mq hawr mirlof beugar-eu mae. Tsawrhaq tiqdeuq ghaq nar, yawqha pyurshuir javlar nae khanqsaer javler ngaejawr-aq, manr dawq nar laer aer-a. Heulof ghae deuq-aq, bawqghaq mae-euq laer aer-a. Dzeuryaf ngae yawqha nae shaq-euq zanq-euq, dzeuryaf nae yawqha nae bawgawq gawq yaf-euq, dzeuryaf nae yawqha nae sanqbof tiqkawv lawr jawr-euq, dzeuryaf ngae yawqha nae tiqkawv lawr shaq-euq khoerdeuq-anr ngaeqjeuq mae laer aermawf-euq mae. Bawqghaq mae-eu laer aernar lawr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq nar, dzeurzaf ngae shaq-euq zanq-anr khawf maqngaer-eu lof-aer, dzeurzaf-euq arnan-anr ya lafkhoer shaq-eu zanq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ghoe-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr nuima huiq huiq-aer daef davlar-euq lof-aer, yawqha guiqlanq ghawqmya iza-awr nae daefgor lef-awr, lo ghawqmya yurdov-awr, nymr ghawqmya tsovdov-awr, hawtaeq tsovdov-awr, pyurshuir povjav-awr nae, mawrnyoq jeq kar ghawqmya povjav-awr nae, saqsaqnaq ghawqmya mrjer nya-euq lawr khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr par ghoe mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf Daqyeqlar-euq daefzir-anr aryaq nymr nymr laer tserdov nae dzawgeuf kar-eu. Daqyeqlar-euq daefzir-aq, aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr yawqjawr navluf sarjax zif guiqlanq shar-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu laer aer-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu mirnae guiqlanq shar-eu mae. Tormar-aer gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq shar taef-a. Aerkhawf, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq siqjir nuinoeq nuilan-anr ghoe deuq-aq, guiqlanq maqshar. Ngar heulof noeqmya lawr. Daqyeqlar-euq daefzir lafkhoer nar tiqnan smqpov smqpov guiqlanq shar-euq mae. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu daefzir laer mawrlar-euq mae. Teu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae guiqlanq bif-awr aqyawf-anr bae ciqhuiq ciqgor nae, mirkhanq sanqpaq taf-aer teq-eu huiqdui gordui dui-eu aryaq yawf ya-euq mae. Khoerngae khawf, tiqnan smqpov, tiqnan smqpov, tiqnan smqpov larghov yaq paw-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq paw pyawq-anr ciqpyawr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae laer martav taeq taq-euq mae lawr. Jarlif lafkhoer aqyawf yawhuiq yawmanr keuvler-euq baqdanae, garmyaq duidui-eu baqdanae guiqlanq maqshar dan nya laer aqyawf maqaer-a. Tiqnan smqpov Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Iqnan gaq-eu nyir deuq, tiqjeq maqhuiq maqmanr ler khawf, aqduimaf pyur tiq muir nyiq muir anrlar nar, pyur tiq shae nyiq shae anrlar nar, Miqyaer-anr maqghoe mawf-a lawr. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq maqshar mawf-a lawr. Yawqha nuinoeq nuikhanr can mawf-euq mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-anr damq-eu navmaqtser, yawqha nuinoeq nuikhanr mr mawf mrjaeq mawf-euq mae lawr. Miqyaer-anr tiq baf damq ngar, yawqha nuikhanr 1000 baf zmq mawf-euq mae. Miqyaer-anr tiq baf damq ngar, yawqha nuikhanr 10000 zmq mawf-euq mae. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu sarkir maqdov lar. Aerkhawf, Daqyeqlar nar, aqyawf yawhuiq yawmanr keuvler-euq gar zawr myaq nya, iqnan-aq guiqlanq shar-eu maqdan nya laer maqaer-a. Aqyawf-euq kuvlanr-anr ghof-anr ler-awr tiqnan smqpov, Yeqlursaqlaeq meuq paw pyawq-anr ciqpyawr, larghov yaq paw nae guiqlanq shar-eu mae. Guiqlanq shar-eu laer aer-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu gar kur-eu mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr maqghoe deuq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq maqshar. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer, yawqjawr navluf maqcaev-ir ni guiqlanq shar shar-aer, yawqjawr navluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif-eu ghae mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax maqzif deuq-aq, yawqjawr navluf povmaq guiqlanq shar-eu aer mawf-a lawr. Daqyeqlar-euq daefzir-anr heulof-aer Miqyaer-anr taef-aer guiqlanq shar baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq yawq-anr muiq mae lawr. Iqnan gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-awq sharnoeq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ghoe-aer, guiqlanq shar shar-aer, Miqyaer-anr sarjax zif daef deuq-anr aqcawq muiq mae de nyir deuq-or de. Muiqdui dui mae, nawq-anr maqngeur, ngaq-anr muiq jir ghawqmya jawr mae lawr. Teumirnae aqduimaf gaqjeq gaqtawq muiq-eu tsawrhaq armyav jawr khawf ngir, Sanqpaq Miqyaer taef-aer ghoe kar-euq. Sanqpaq Miqyaer taef-aer guiqlanq shar kar-euq. Sanqpaq Miqyaer taef-aer lafjeuq shar kar-euq. Sanqpaq Miqyaer taef-aer sarjax zif kar-euq. Tsawrhaq-anr sarjax zif navmaqtser Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif kar-euq. Aqmeq. Daqyeqlar-euq daefzir heulof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif-aer guiqlanq shar baqdanae tsawrhaq ghawqmya muiq-eu baqdanae arlawq, yawhuiq yawmanr deuq uiqler-awr maeq bawq bawq jaq-awr nae Sanqpaq-anr bae daq-euq mae arlawq. Sanqpaq-anr bae sanqbof bof-awr nae daq-euq mae arlawq. Nawq-anr maqngeur-eu Miqyaer yawqghaq yawq-anr uqduq tanq-eu deuq, nawq-anr maqngeur Miqyaer yawqghaq yawq-anr guiqlanq shar-eu deuq-anr bae nyaef-awr nae, arlaq jaqshir-euq kuv-aer nyaef-anr ma laer, nawr dawq bif-awq Sanqpaq-or laer aer-awr nae, Daqyeqlar Miqyaer-anr ghoeluf-eu aqyawf maqnoeq keuv-aer, Daqyeqlar Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-eu aqyawf maqnoeq keuv-aer, Daqyeqlar Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zifluf-eu aqyawf maqnoeq keuv-aer, yawkawr ma-aer euq laer aer-awr nae, laeqhmq tor-eu mae. Baqburloq mirkhanq-anr sanqpaq laeqhmq tor-eu mae. Baqburloq mirkhanq teu aqgar jav nga laer ngeur nar, Iraq mirkhanq bae Baqburloq mirkhanq laer kur mae. Baqburloq mirkhanq-anr Iraq mirkhanq laer pyeuflar-euq mae. Iraq mirkhanq-anr Baqburloq mirkhanq laer ghawq kur-eu mae. Arhuba ni yawrda aqyuif geuf-awr nae tsov-euq nymr nymrma, Miqyaer jawrgar tsov keuv laer tsov-euq nymr nymrma khoer Iqlar mirkhanq jav bae iqnan arlawq. Iqlar mirkhanq jav-eu khoer, mirkhanq khoerkhanq-anr Jarlif-anr nar Baqburlawq laer kur mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq aqyawf taf-aer teq-eu aqyawf yaghoe-eu Miqyaer zmqluf-eu, guiqlanq zaluf-eu, tsawrganr anrluf-eu, aqyawf yaghoe duidui-eu Daqyiqlav-anr maqnoeq keuv-aer aqyawf laer maqtor-euq baqdanae maqghae nya. Khoerngae povjawr-aq haeq gar janr nga sanqpaq-or laer, Daqyiqlav Miqyaer-anr tiqnan smqpov, tiqnan smqpov guiqlanq shar gar toeqmaeq naeq-euq mae. Khoerlof-aer toeqmaeq ngae, sanqpaq Daqyiqlav-anr pyaeq-eu gharduq ghawqmya pov laejae-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr nar, aerciv-anr nae laer maqtor-aq nar, maq lavpar nya laer, urbaqdeq yawsanrkhof par jav-eu mae. Teu-eu baqdanae sanqpaq Daqyiqlav-anr tiqpawf-iq arlaqjir shirkhof-anr maqnyaef ur mawf-aer nyaef-anr ghae mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr sharjar zif-eu baqdanae, yashaq yazanq-eu jeq, ghawqmya jeq keuvle teurle khawf javlar nya mae. Khoerlof-aer ghae ngae khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu. Khoerlof-aer ngae khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Khoerlof-aer ghae ngae khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif kar-eu. Aqmeq. Khoerlof-aer ghae tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-aq heulof-aer ghae tsawrhaq nuikhanr shir mae. Yawqnan yawq sanqpaq arlaqjaq shir-anr kuv-anr Daqyiqlav-anr pafcuf paflanr nyaef anr-aer ngae, uqcif mirlanr maqyuf khav laer aer-eu mae arlawq. Jarlif lafkhoer Daqyiqlav-anr ghawqshaq gaq-eu, Daqyiqlav arlaqjaq shir nae jaqjir maeq laer noeq-eu, uqcif mirlanr maqyuf khav laer aer-eu mae. Aerkhawf aqyawf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer Daqyiqlav-anr ngaeqghae-eu baqdanae, arlaqjaq shir Daqyiqlav-anr maqkawv saef ni ur mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Aqduimaf tiqpov nar aqjeq laer yashaq-aer yanq jeq maqaer, aqgeu jeq khawf keuvle teurle nya-eu mae. Aqdui daefzir lafkhoer aqcawq jabu jadoer lar-eu, aqcawq muirlar-eu maqaer, aqjeq ghawq javlar nya-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-anr aqduimaf guiqlanq shar kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr aqduimaf ghoe kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr aqduimaf sarjax zif kar-eu. Heulof-aer tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Heulof-aer tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer povluf mae. Sarjax zif tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Guiqlanq, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer guiqlanq sharluf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Khoerngae shawq byabyaqlar-awr nae, arlaqjaq shir kuv-anr sanqpaq caevghae-awr nae, Daqyiqlav-or, nawq-euq Miqyaer nawq-anr bae kakhof maeq lor laer gurghae mae. Daqyiqlav nar arlaqjaq shir nae kawv saef jaq-eu dur laer sanqpaq noeqnoeq-aer jawr-euq mae. Daqyiqlav-euq shaqjir-aq arlaqjaq shir nae jaqjir dur laer noeqnoeq-aer, uqcif mirlanr maqyuf khaq laer uqbya byalar-awr nae kawrmar arlaqjaq shir kuv caevghae-awr, Daqyiqlav-or, nawq Miqyaer nawq-anr kakhof maeq lor laer gurghae ngae, Sanqpaq-or, ngaq-euq Miqyaer ngaq-anr kakhof mae laer aerkhof dovlaf-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Sharnoeq-awr saer nyir deuq, Daqyiqlav-anr bae arlaqjaq shir kuv-anr nyaef-anr-euq tsawrhaq khoerdeuq tiq ghaq pyaeq-anr ngae, mirtsaq jir maqga tuv-ir ni tawv tawv tawv-aer kawv saef jaq-eu mae arlawq. Arlaqjaq shir tsawrhaq-anr. Aerkhawf Daqyiqlav uqcif mirlanr urbya ngae keuv aqjeq ghae mirnae maqkawv nga. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer aqjeq keuvle teurle maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif kar-eu. Iqnan Kalizaq deuq-anr aqcawq naq gha mae arlawq. Awr, teu nar arsaq ghawq tserbymr tiqbymr dawv nga. Awr, teu nar arsaq ghawq guiqlanq shar-ir nga. Nawmaf-euq Yeqsur nae lo bi yeur naeq-awq lawr. Nawmaf-euq Yeqsur nae mirtsaq bi yeur naeq-awq lawr. Nawmaf-euq Yeqsur nae nymr bi tsov naeq-awq lawr. Nawmaf Yeqsur janrnya mae laer aer mq ngeur lor laer aqcawq deuq-anr naq gha mae. Iq naq gha-iq tiqjeq maqngeur-a. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq par shar kar-euq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr par ghoe kar-euq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer sarjax zif kar-euq. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu, geufmawf mae. Sharnoeq-awr saer nyir deuq, Daqyiqlav-euq daefzir-anr nyaef-eu gharduq sanqpaq taf-aer lafov te ghawqmya ghaq deuq muirluf ngae, sanqpaq jawrgar le-awr nae, nawq-anr maqngeur yawqghaq yawq-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq-anr, tsawrhaq jawr nar, arlaqjaq shir kuv-anr nyaef-anr ma laer laevma bi torler ngae, sanqpaq Daqyiqlav-anr maqnoeq keuv-aer laevma tor ghaq-euq mae. Laevma tor ghaq ngaejawr-aq, Sanqpaq heughaq-anr maqngeur-eu, yawqghaq yawq-anr mae, Miqyaer yawqghaq yawq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq jawr nar, arlaq jeqshir kov-anr nyaef-anr ma laer cawv nya ghae-euq mae arlawq. Taiq meuq-eu jawr deuq-aq paqkaf ghae-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Bisiq bigaq ghae-eu mae arlawq, mirkhanq-anr mae. Bisiq bigaq ngae Daqyiqlav gaq-euq mae. Aqyawf jir yawhuiq manr tiq ghaq beu, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq beu, aqyawf sanqpaq taf-aer lafov teq-eu yawhuiq keuvler taq beu, aqyawf-euq jawryar-anr lu-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr muiq mae arlawq. Iqnan gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq jawryar-anr lu khawf ghawqmya jawr mae de. Aqdui mrnya-eu jeq maqmr nya jir ghawqmya jawr mae de. Khoerdeuq dawqtawvluf aqdui-anr muiq mae. Mar-eu nar heulof ghae deuq-aq maqnavluf laer kur-a. Aqdui mrluf gar nan khawr maqshir-a. Aqdui guiqlanq zaluf gar nan khawr maqshir-a. Aqdui yadzaq yadawrluf gar nan khawr maqshir-eu baqdanae, aqdui-anr lavpyav, aqdui-anr lavshaq, aqdui-anr lavzanq laejae-eu mae arlawq. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr taef sarjax zif kar-eu. Daqyiqlav laeqma tor ghaq-euq yagaq khawf, larghov pan-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq paw ciqpyawr tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu mae laer Jarlif lafkhoer byacaevni maqtav taef taq ghaq yamawr mae arlawq. Aqduimaf tiq ghaq lor hawr nae dzawgeuf kar-eu. Daqyiqlav sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 18-anr heulof boftaq mae. Khoernar, sanqpaq hawr-eu nymr-anr, nymr-anr sanqpaq ghofler-awr, tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr-eu uqtaf, aqyawf byawq-eu jeq tiqjeq-iq maqbi janrni, uqcif maqyuf khav-aer shaqbya-euq mae. Heu nar heu canr nar khoerjeq nga arlawq. Daqyiqlav-anr mae, tawq-anr nyaef-anr ghaq-awr nae, uqcif hawqkhawq maqdzaq ni uqcif ghawqmif yufkhav ni shaqbya-euq mae laer boftaq nga arlawq. Aqyawf-euq daefzir-anr arlaq jaqshir kov-anr nyaef-anr-eu gharduq cawvnya ghaq ngae keuvni guiqlanq shar-euq Jarlif ardeuv-aq aqgeu deuv nga laer aqduimaf haw kar-eu. Daqyiqlav yawhuiq 6 yawzaq 10-eu bae-anr nga arlawq. Daqyiqlav yawhuiq 6 yawzaq 10-anr hawlof-aer anr nga arlawq. Aqduimaf hawma arlawq. Daqyiqlav yawhuiq 6 yawzaq 10-anr heulof boftaq-euq mae. Zanrsanrkhof khoer hmq-anr lafma daeq ghaq-euq gar, garkawv Daqyiqlav yasiq ngae, irkanr ghof-ir-euq mae. Aqyawf-euq nymr-anr laftav tiv-anr Yeqlursaqlaeq meuq paw pyawr-eu larghov zaq dan-euq mae. Aqmyanluf aqyawf kharmr haw-euq lof-aer, larghov zaq pantaq-euq maeqshi paw, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, tiqnan smq pov Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae laer boftaq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqjox ghae-eu tersar yagaq lar-euq lawhawr khawf, aqjox ghae-eu uqjeq jaqlaer deuq ciqtanq ciqtuv lar lawhawr khawf, aqduimaf ghoeluf-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr ghoe kar-eu. Aqduimaf guiqlanq sharluf-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr guiqlanq shar kar-eu. Aqduimaf ghoeluf-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr sarjax zif kar-eu. Teumirnae heugar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq-awr yagaq luf-eu yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoenya-eu daefzir tiq ghaq sar-ir tiq ghaq pyeufluf laer, aryaq nymr nymr ghae lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu jofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf.